Helo, fi di Iago82 a heddiw dwi'n mynd i chwilio am gleddyf diemwnt. Mae gynnau full line armor, tools, bwyd ag pethau dwi angen. Ac gwan dwi'n mynd i gael coed, torri coed fel bod nôl, fel bod torri'r pethau, fel bod cael pren i wneud crafting table a pethau fel la. A wedyn, byddai'n barod chwan neu jyst torri ta y coed mae'n gyd, wel dim i gyd. Ta bach mwy. Afal. Ta. Hwn yn edrych yn rhyfedd. Ta. Ffrind yna fan. Oak plants. Ac wan dwi'n mynd i fynd mewn i mine fel mae cael diemwnt i wneud gleddyf diemwnt. A cyn dechrau fideo nes i jyst gweld mine reit. Slow. I gael gleddyf diemwnt, chi'n gorfod mainio yn ddefn o dan y ddaear. Gad i ddangos i chi. Dwi ar lefel 4 rwan dwi'n meddwl. A dwi'n mynd i lawr fama i gael diemwntio pethau fel la. Ta, neu ffainio hein wan, bod mae'n cael glo i wneud torches. A gwan, gymryd dim lot amser. Wan dwi'n barod wneud chydig o bach o torches. Mae'n bach mwy o coal. Na i ddal cymryd yr haearn yma, achos os ydym pickaxe mynd i falif, gwneud fwy o haearn i wedi cloddio
mwy o diemwyntiau. Dych chi'n mynd i y lle ffendio diemwyntiau ydy o gwmpas lefal. Dych chi'n gweld ar y map yn y top yna Z a dy llinell 9. Hynna'n golygu bod fi ar lefal 9. Y rhan fwyaf o'r adeg mae diemwyntiau mewn llefydd peryg, fel y gwmpas lafa neu rhywbeth fel yna. Lle dwi yn mynd i ofyn mynd yn andros o ddyfn. A mae jyst yn mynd i dead end. Felly, lle jyst chwilio am un arall neu jyst strip manio i lawr. Eithin gymryd mwy o amser na bysa i jyst chwilio am diemwyntiau ffordd arall. Jyst mae yn ffordd arall i gael diemwyntiau. Felly, mynd i dal i gloddio lawr sy'n cyrraedd lefel diemwnt neu pan dwi'n cyrraedd bedrock. Dwi ar lefel... Dwi'n yn siŵr pa un ydy lefel. Dwi'n yn siŵr. Felly, dwi jyst yn mynd i cloddio lawr i bedrock. Bedrock ydy carreg lle does am byd yn medru falu fo. Rhaid chi'n trio wbath na'n byd yn malu fo. I falu fo. Un peth hefyd, y rheswm dydw i ddim yn cloddio syth i lawr ydy, os ydych chi'n cloddio syth i lawr, mae yna chance newch chi just cloddio syth i mewn i lafa fel yna. Just cloddio fel yna. Bach o chance newch chi just cloddio mewn lafa. Dwi dal heb gyrraedd bedrock. Na dal dim sôn am diemwyntiau. Neu dal trio. Felly dal i fynd. Dal i fynd i lawr, lawr ac i lawr ac i lawr. Y mwyaf dwi'n gallu.
bedrock. Dwi byth yn mynd i wedi malu hwn. Dwi'n meddwl na bedrock ydi o. Ia, bedrock. Yn edrych fel yma. Sa'n bryd yn medru falu. Felly, rydyn ni fynd i fyny bach mwy. Felly, tua fama, na ddechrau just strip mainio ffordd yma. Nes yn cyrraedd lefel diemwnt. Nes yn cyrraedd i'r diemwnt. A mae'n pickaxe i bron iawn am malu. Just pan dwi'n dweud, weld hya'n. Felly, dwi angen mwy o hya'n i gael pickaxe newydd. Ag hwn di'r redstone. Chmedru, pan ydych chi'n ei hitio, mae'n fatha goleuo. Hyn fatha weilan di redstone. Na chwilio sut yma yn rwla. Dwi ddim yn meddwl na di. Ddwlia redstone torch. Fod yma yn rwla. Felly, fama. Dwi angen, ia. Fel yma. Redstone torch a just redstone. Fel y torch yma. Ydyn, os ydych chi'n rhoi torch redstone fan yna, diolch yn gwneud gymaint ola. Os ydych chi'n rhoi redstone yn mynd fel yna, mae'n fel weilan yn mynd holl ffordd i'r rwla da chi isio. Safodd sy'r peth yn gweithio ar ôl, dwi'n meddwl na 15 bloc. Mae wedi stopio gwneud gola yn fama oherwydd chi angen repeater a dyn efo repeater y peth ar y repeater ydi os di'n chwilio dim oed, os ydych chi'n gael repeater wneith o ddal i fynd ar ôl y repeater. So, na jyst gwneud hynny. Dwi'n meddwl wwan, mae'n amser i wneud, mae'n 2 funud bach wwan fydd hi'n amser i fi wneud pickaxe newydd. Wwan, fel la. Pan mae'n malu. Na i roed crafting table yn fanna. Fel mae'n gwneud. Mae lot o bethau gwell mae'n i weld na just yn eich peth yn yr crafting table, not just peth i wneud fel arall. Chos mae fel arfer, da chi'n llenwi mwy, mae yna fwy o le ar crafting table.
na'r ar just pan da chi'n gwneud o fel arall. Ceta, dwi angen gwneud... Ydy di gwneud hyn? Naddo. Dwi'n meddwl. Ffwrnais. Fedrai roed hwn iron ore I mewn. No. A roed coal. Dyn neith hwnna droi just yn hya'r normal. A dyn fedrai wneud pickaxe newydd. Wan, mae'n edrych fel yma. Ingots. Cael hwn. Wan fedrai wneud iron pickaxe newydd. Wan fedrai cael I ymlaen I ffeinio. Gloddio y ffordd yma. Dwi'n meddwl bod yn cael lot o look ffordd yma. So, dwi'n siŵr efo lefels, neu drio. Dwi'n meddwl bod fi ar lefel 12, yr union lefel mae diemwnt yn mynd I fod ar. Lefel 12, nhw fel arfer ar. Mwy o hya'n. Ni'n dweud hya'n wan. Yn lle diemwntio. Dwi'n meddwl bod ni. Dwi'n feddwl 12. Mae nhw fwy mynd I fod ar lefel 12. A lefel gwahanol. Lefel 12 neu is. Ddos am lot is. Felly... Dych... Just... Dwi'n mynd I just dal I gloddio. Wan, dal ddim look dim diemwntio o gwbl. Dal yn mynd lawr ac I lawr. Ceta. Dal dim sôn am diemwntio, dal ddim sôn. Lle dwi'n meddwl bod ti'n asau mynd I ffordd gwahanol. Ceta. Na I fynd bach I fyny ac weld os yw'n gwneud dim gwahaniaeth. Yndi. Mewn lefel 14.
Mwy o redstone. Dal dim sôn. Dwi jyst yn mynd nôl fyny'r un arall. Hynna ddim ffordd dda iawn. Fyny. Dal I fynd. Hwn annoying. Dwi'n meddwl bod mynd dal I fynd. Mwy redstone. Efo 8 dwi ar rwan. Fama. Dyma mwyaf promising. Mwyaf promising. Mae'n dal just strip mae'n. Mae'r penod yna'n mynd am hir iawn. Dal dim diemwntiau. Mwy o redstone. Dim diemwntiau. Dal dim diemwntiau. Ble dwi'n mynd I ffindio diemwntiau? Sgwni. Dwi'n ffindio lot o brif yma. Wel, nôl I cerrig. Just peidio poeni fel mwy o iron pickaxe a just defnyddio stone pickaxe yn lle. Dwi bob yn tro yn rhoi B yn lle A achos dwi'n arfer ar Wii U a just Wii normal. Lle mae A yn lle mae B Xbox. Lapis I hwn. Mae'n dda, just ddim mor dda diemwntiau.
diemwnt. A dim anghenfilod chwaith. Wel, dim fel arfer, atha yn y nos o'r Minecraft, mae anghenfilod yn dod ac yn trio'ch lladd chi. Dwi heb ffindio dim ar hyn o bryd. Wyt ti'n ddim? O na, dach ddim yn cael redstone pan dach defnyddio stone pickaxe. Fe di goch. Dach chi dawn cael hyliarn. Dal I fynd. Sy'n ffindio diemwnt. Gawn bach cwlwr. Dal I fynd. Dwi'n meddwl bod ni'n amser da I orffan y fideo heddiw. Wel, y fideo yma. Na I weld chi rhywbryd eto. Ta!